Maramba matanga na matanga. Maramba tena matanga. Tegerriwe. Tegerrayo. Ikio yako kaneli. Ndete maramba masekiye. Ya. Maramba matanga tena matanga ya pi. Ikio yako kaneli. Ndete maramba. Tola maramba baga. Uje aya tango dabiga. Anya kwa komoleta. DJ, karabariga. Anya kwa komoleta. Anya kwa komoleta. Ibana kwa komoleta jinsi gani? Jinsi gani? Nayo kumugurira. Tigata aye. Anya monga na karira ore muritara suka kando. Tigata tero kema mana kore tembera mbamba. La korangeria marieta nimbeo. Karatiga. Abu aso bwate te video na hago sokera. Abu. Timanyeti. Ayo omonga DJ. Omonga nari buri. Mepi na bara rukurwa. Motu wa speaker. Wana epate ne yao eite maramba mbeko ekorarere goseko bune. Aya tigatumia mie. Kara mia miga tumoko imoka igora mayore maramba mbeto rito moto. Kumama izo. Eye maibere izato. DJ. Wow. Bigamore. Amarieta rengo kwa Maramba, the best gospel artist people of nowadays in Kenya. Bona mwata kamba bikiri mama na aliyevo gose ni kwendani. Kadusha yire toka. Ega mtaka ya. Sama manajiewa. Otakobeka. Mwate Mike. Karate karuzie. Takona neza daka. Ruzie bake. Ruzie mite. Omonge na kaa chocho kuata niga. Sauli yako. Karoi goya. Ana wiku nukongia. DJ. Omonge na. Aje. Nana na ore motua. Stage sagero ora bateria eno muroyo eno muroyo ni rumo mega tinda manyekana Kenya neke donelero yiborete oyagantaria asichi president chose ya Kenya oyako kumestongengo ebigombeta oyako kwa mani pepe sagero ikongwa kasukurani mugartenga manyekana Kenya ngima arafu chipa mlicho hicho sasa ni igona aye bara na aye ongengo nayo biaruto sawa DJ kene bana DJ Gachie DJ tuende ya Maramba barua kero na bara asalia kegeni kia mdia wa doreba ya rejo Taya muziki mbali bakengera jispeaker Maramba